これからこの温風機能を分解して掃除したいと思います。ネジの形はこれ。
what's wrong. Something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, not fighting no fears, but still there's a hole in my heart. I'm wasting no time, I'm losing my mind, here till the day I depart. Don't know what's wrong, something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy サンドペーパーで磨きます。
の通りね。こちらも磨いていきます。またサンドペーパーでこすっていきます。はい、いいよ。こういう風に上か。この部分ですね。先ほどのネジを
白いものをここに入れます。ギュッとこうグッと押してもらって、はい、ここにセットしてセットします。そしてこれを穴に通していく。こうかな、こんな感じ、こうだね。はい、一回止めで、はい、でこんな風に出てくるまで奥の方に入れます。金具がここにはまるように
止めていきます。いいよ。カットしてね。4箇所止めていきます。カットしてね。OK。はめていきます。これをただはめていきます。はめるだけですね。はまったかな。